أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Ezîz birawo, wawo, seba vaqîeyê Kerbela qesî kemmî ve verende ma vatmî ki Îmam Huseyîn bê Kerbela resa. Îmam Huseyîn wextî ki Kerbela resa, valîyê cedîd, valîyê teze Ubeydullah bî Kufe de. Ubeydullah bin Ziyad însano ra tersna, tehdît kerd, tenê xo ra rişwet da, îşkence kerd, kişt. Nu şekil de însano ra mecbur kerd ki bi ebi Îmam Huseyîn ceng kerê, savaşmiş birî. Ve însano hem vatenê Ubeydullah bin Ziyad ra kerd. Ubeydullah ju pîya bî ki namê xo Saad bî. Saad ra hem va ki to ra komutan askero ken ve to ra valîlix dan, to so ebi Îmam Huseyîn ceng ki, savaşmiş ki, herb ki. Ebi 4000 ki suwarîyê bîna gi xo estê, ostero xo, nizan çi. Ebi 4000 rusna bi terefê Kerbela, seba herb kerdenê ebi Îmam Huseyîn. Îbn Ziyad, Ubeydullah nu 4000 ra rusna, anca ordu durust kerdinî, anca ordu hazir kerdinî ve rusnenê bi terefê Kerbela. Ve rozê şeşinê Muharrem de, asmê Muharrem de 20.000 asker toplamış bî seba herb kerdene bi Îmam Huseyîn, ebi Îmam Huseyîn. Îmam Huseyîn ve aîleyê Îmam Huseyîn, dostanê Îmam Huseyîn ra kuşatmış kerdê no eskero. Etrafê Îmam Huseyîn ra sarmış kerd. Ve baskı kerdinî, baskı kerdinî. Netîce de Îmam Huseyîn ve aîle ve dostayê Îmam Huseyîn tesna mend. Tesan mend. Îmam Huseyîn aleyhîsselam hal nîya bî ama anca bi eskero Yezîd nasîhat kerdinî ve vatinî ki nu karî ki şima kenî zaf xirab o. Nu hal ta 10inê asmê Muharrem, yanî Aşura dewam kerd no şekilde. Îmam Hüseyin aleyhîsselam Kerbela de evvelin konuşmayê xo keno. Îmam vazeno ra ve qilicê xo ra cêno, destê xo dayanmış qilicê xo beno ve ebe vengê bulend ju qesî keno bi eskerê Yezîd. Pers keno, vano ki bi eşqê Heq Teala vazirê ki şima mi ra nas kenê? Pers keno bi terefdaranê Yezîd. Îno vanê ki ya, tu ewladê pêxember a, Hazretî Muhammed a. Îmam Hüseyin aleyhîsselam pers keno, şima ra bi Heq Teala sond wanenê ki şima zanê ki ceddê mi, kalikê mi Resûlê Heq Teala o, pêxember o, Hazretî Muhammed o. Îno vanê ki and bero ki bi Heq Teala doğru yo, hênî yo. Nîra zanmê. Îmam Hüseyin aleyhîsselam vano ki şima ra bi Heq Teala sond wanenê ki pîyê mi lazê Ebu Talîb Alî yo. Nîra hem zanî, îno va ki and biro ki zanmê. Îmam Hüseyin anca va, bi eşqê Heq Teala vazirê, çena Muhammed Mustafa Fatimetuz Zehra maa mi nîya, nîra şima zanî, îno va ki and bi ki, and bero ki nîra hem zanmê. Îmam Hüseyin anca va, bi eşqê Heq Teala vazirê, Seyîdî Efendî Şehîdan Hemze apê pîyê mi nîyo? Îno va ki ya, and bero ki vatenê tu doğru yo. Îmam Hüseyin aleyhîsselatu vesselam va ki bi eşqê Heq Teala vazirê, Cafer Tayyar apê mi nîyo? Îno va ki ya, hênî yo. Îmam Hüseyin bi eşqê Heq Teala vazirê, no qilicî ki, şimşerî ki destê mi dir o, qilicê pêxember nîyo? Îno va ki and bero ki nîyaro, nîra hem zanmê. Îmam Hüseyin anca va ki bi eşqê Heq Teala vazirê, no sarixê ki serê mi dir o, sarixê pêxember nîyo, Hazretî Muhammed nîyo, sarixê Hazretî Muhammed nîyo? Îno vat ki zanmê ki hênî yo. Îmam Hüseyin aleyhîsselam bi eşqê Heq Teala vazirê, evvelin Müslüman, ilk Müslüman Alî nîbî? Hên nîbî ki her kes ra zafter bilgili bî, alimter bî, sahibî ilim bî. Her kes de daha zaf sabirli bî ve her kesten daha zafter dayanıklı bî pîyê mi Hazret Alî. Ve reîsî, önderê kullî mumînû ve musulmanû bî, hem cenîkû hem mêrikû, reîsî kullî bî. Nîra hem zanî, îno va ki bi Heq Teala and biko, biro ki zanmê. Îmam Hüseyin aleyhîsselatu vesselam va ki hal nîyaro. Çira şima vazenê ki gonî mi ra biriznî? Gonî mi ra şima helal vînenî? Çira kenî? Madem ki nîyaro, çira wazenî ki mi ra bikişirî? Axoyê Kewser, cennet de axo Kewser ra o dağıtmış keno, o vile keno. Rûzê qîyamet de sancaxê hemd ra o heml keno. Îno va ki, eskerê Yezîd va ki, tu nî çî ra vatî kulê ma nîno ra zanmî. Ve tu ebi tesanî bimirî. Hatan ki tu ebi tesanî memirî, to ra ca nêverdmî. To ra dest nêkişînmî. Yanî vanî ki ebi tesanî to mirena, kişenmî. Wext ki Îmam Huseyn qesê xo ra tamam kerd, vatanê xo ra tamam kerd, çenay Îmam Huseyn ve wayê Hazretî Huseyn Zeynep berba ve bê suretê xo da piro kulî. Îmam Huseyn bi birayê xo Abbas ve lazê xo Elî va ki, rusna bi, rusna ve va ki, bê ceniko vazirê ki hes bêrê, sakit bêrê. Bê canê xo sond wanenê ki, ni ra tepîya zaf şima berbenî. Ela lanetullahî ala qewmi zalimîn. Heq Teala bê zalima lanet kero. Heq Teala ma ra ez rayê Îmam Huseyn dûr mekero. Heq Teala ma ra muweffeq kero ki rayê Îmam Huseyn de şimî, axirette hem ebe Îmam Huseyn bimî înşallah. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.